Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Леонид Павлович, астӑватри телевиденинче ӗҫленӗ чухне ӗҫлеме хӑй вӑхӑтӗнче пурпӗрех вӗренмен ҫынсене нихҫан та илмен, ҫапла вӗт? Ҫак калаҫуран тухсассӑн. Тата унсӑр пуҫне Мускава ятарласа ярса вӗрентетчӗҫ вӗт. Специалистсем кирлех ҫапла вӗт кашни профессирех. Артисчӗсем вӗсем хатӗрленисем те пур-ха, вӗреннисем. Ҫамрӑксен театрӗ, академи театрӗ, вырӑс театрӗнче пур. Хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш артисчӗсене, чӑваш театрӗнчи артистсене кӑна мар, вырӑс театрӗнчи артистсене те чӗнсе вырӑсла телеспектакльсем ӳкернӗ чухне вӗсене те хутшӑнтарнӑ. Ну, вӗсем пурте эпир артистсем. Анчах та ытти кадрсем вӗсем нумайӑшӗ хӑй тӗллӗн вӗреннӗ тейӗпӗр. Режиссерсем пирӗн Пӳрне те ытлашши те пӗр алӑри. Алтупан ҫинче пӳрнесем чухлӗ те ҫуккӑ пуль. Операторсем пур-ха, каллех хӑй, хӑй, хӑй тӗллӗн вӗреннӗскерсем. Эп калап, мӗн те патшалӑх шайӗнче ӗҫлекен студисем мар калӑпӑр, чӑваш телевиденийӗ, унта наци телевиденийӗсем пур, унта профессионалсем ӗҫлеҫҫӗ сирӗн. Чӑваш телевиденийӗнче тесем пек, ВГТРК филиалӗнче ӗнтӗ. Анчах та вот уйрӑм ҫынсем тытакан студисенче пӗтӗмпех темелле хӑйсем вӗреннӗ темелле, хӑйсем вӗреннӗ. Ну, вӗрен, вӗрентме мӗнле пулать-ши, пӗлместӗп. Эп хам та режиссера, эп Ленинград институтне пӗтернӗскер, актер факультетне пӗтерсе. Ну, паллах ӗнтӗ, режиссура енчен питӗ нумай илсем, мӗншӗн тесен пире тӗнчипе паллӑ режиссер Товстоногов вӗрентнӗ, Георгий Александрович. Ун факультетӗнче вӗреннӗ. Вӑл шай. Шай. Вӑл хӑйне евӗр шай, эталон тейӗпӗр. Вӑл тӗнчипе кӗрлетчӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ну, БДТ театр тесен вӑл вӑхӑтра пӗлмен ҫын та пулман пулӗ. Вот ҫавӑн пек. А... Ну, телевиденине килсессӗн, Леонид Павлович, ҫак каларӑмӑр-ха Максимов Кошкинский пирки, ҫак ултӑ илемлӗ фильм хыҫҫӑн пурпӗрех ӳкермен, ӳкермен, ӳкермен чӑваш кино ячӗ кӑна тӑрса юлнӑ официаллӑ организаци ҫапла ведь. Ҫав вӑхӑтрах эсир хӑвӑр телевиденире ӗҫленӗ чухне Кӗпер телеспектакль, телефильм евӗрлехчӗ вӑл ӳкернӗччӗ ҫапла ведь. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче чӑнах та чӑваш кино таврӑннӑ тесех калатчӗҫ ҫакна ҫак япалана курсассӑн. Нумай сериллӗ ҫаплаччӗ вӗт вӑл ахай. Вӑл пилӗк сериллӗ пулса, ну чӑваш кино таврӑннӑ тенине эп хам хама каланине илтмен. Эп илтнӗ. Сирӗнтен анчах илтрӗм халь кӑна. Ну вӑл чӑнах та пӗр енчен хальхи куҫпа пӑхсан тӗрӗсех те пулӗ. Мӗншӗн тесен эп каласа панччӗ юлташсене, хамӑр юлташсене, мӗнпе те иккӗмӗш сери, те виҫҫӗмӗш сери хыҫҫӑн Николаев студирен тухрӑм та, мӗне эфира ян чух яланах телевиденинче пулса, каран эфира каять те сери килелле утан. Урам тӑрӑх пырап, ҫулла чӳре темскер хам шухӑшпа пыраттӑмччӗ ӗнтӗ, шухӑшласа. Унтан ӑнсӑртран хӑлхаран илтӗп кунта темскер кӗпер янрать пек. Тимлесех итлерӗм, чӑнах та. Кашни чӳречерен. Кашни чӳречерен, кашни хваттерте тенӗ пекех кӗпер спектакле пӑхаҫҫӗ. Вӑл, паллах, хӑй вӑхӑтӗнче пулӑм пулнӑ ӗнтӗ. Пулӑм пулнӑ. Ну, ну савӑнтарнӑ паллах вӑл, савӑнтарнӑ. Ҫакӑн пек паян вот ҫынсене савӑнтарма, ял халӑхне савӑнтарма каларӑмӑр, клубсенче паян кино кӑтартмаҫҫӗ. Халӑха пӗрлештерме пулӑшакан япала пулса тӑма пултарать-и кино, чӑваш кино? Халь эп юлташсене итлесе лартӑм та, ман шутпа тума пулать ӑна. Мӗншӗн тесен халь уйрӑм студисен кашни хӑй уйрӑм ҫынсем ларӗҫ, хӑйсен студисем пур, нумайӑшӗн кунта. Вӗсем хӑйсем ӳкерсе пӗчӗк бюджетлӑ тенӗ пек. Прокатлӑ прокат удостоверенине илме пулать-и пулмасть-и пӗлместӗп вӑл патшалӑхран. Унта ман, ман шутпа ун ҫинчен шутлама та кирлӗ мар. Тен, хӑйсен инициативипе хӑйне евӗр тема тупса, халӑха интересленекен, ҫамрӑксене интереслентерекен темӑпа фильмсем ӳкерсе уйрӑмах тен мелодрама пулма пултарать вӑл пӗрремӗш жанр тейӗпӗр. Историллӗ фильмсене ӳкерме питӗ йывӑр, мӗншӗн тесен декораци, костюмӗ вӑл кӗпер ӳкернӗ чухне ҫав тери йывӑрччӗ. А унта ведь леш массовка текенни кирлӗ Массовка. Мӗн чухлӗ тумлантарас пӗтӗ унта. Хӗллехи тум, ҫуллахи тум, реквизичӗ. Пӳртре мӗн пулмалла унта, ҫавсене веҫех ҫав вӑхӑта шута илсе мӗн тумалла, оформлени тумалла. Вот ҫавӑнпа та ҫав халӑха интереслентерекен фильмсем, сюжетсемпе ӳкерсе. Ял районсемпе калаҫса татӑлса, администрацисенче, уйрӑм клубсенче калаҫса татӑлса мӗншӗн тумалла мар? А халь эп шутлап та, тен, вӗсен илеш киномеханикӗсем, паллах, халь паян ҫук пуль-ха. Механикӗ кирлӗ мар, хальхи техникӑпа мӗн тума механик Ҫамрӑксем, калӑр-ха тархасшӑн, вот эсир мӗнле шутлатӑр? Эсир ӳснӗ чухне ялта кино кӑтартман-и клубсенче? Эпир ӳснӗ чухне кӑтартман клубсенче. Кӑтартман клубсенче куратри, мӗнле, мӗн чухлӗ ҫухатнӑ ҫак ҫамрӑксем ҫапла вӗт, тӗрӗссипе каласан. А мӗншӗн тесен пӗтӗмпех пӗтерчӗҫ вӑл япалана. Прокат системине аркатрӗҫ. Апла пулсассӑн паян клубсен ыйтӑвне ҫӗклеме те май ҫук. Сӑлтавӗ те ҫук, ҫапла вӗт? Унта кӑтартма май ҫук. Анчах та эсир... Мӗншӗн май ҫук, Тань? Мӗншӗн май ҫук, ӑнланмастӑп. Тархасшӑн, микрофон ыйтаҫҫӗ. Николая тархасшӑн. Эп килӗшместӗп ку шухӑшпа. Паянхи технологи, клубсенчи технологисем ватӑлнӑ пулин те кинопередвижка текен термин пур вӗт-ха. Ҫав япалана аталантарса яма пулать тесе шутлатӑп. Компьютер ил те, экран ҫак та. Паян, ыран тӳрех проката тухма йывӑртарах ҫавах та. Анчах ялта пурӑнакан ҫынсем тунсӑхласа ҫитнӗ. Час-часах ялсенче пулкалатӑп. Спектакль пулать-и, концерт пулать-и, куратӑп яланах халӑх кар. Пӗрле пуҫтарӑнать, курать, ҫав япаласене сӳтсе явать. Ҫавӑн пекех кинофильмсем пирки те калас килет. Тен, ҫав чӑнах та кинопередвижка. Паллах, вӑл пуҫламӑшӗнче йывӑр пулать. Кам вӑл япалана хӑй ҫине илме пултарӗ, ун пирки нумай ыйтусем. Анчах та ҫав кинопередвижка текен япала ӗҫлесе кайсассӑн халӑх пулать тесе шутлатӑп. Килӗшетри ҫынсем ҫакӑнпа? Ку шухӑша эп тахҫанах шухӑшланӑ, тахҫанах пурнӑҫа кӗртнӗ хам тӗллевпе, хам ӗҫпе, хам пурте пӗлеҫҫӗ, Аксар студи кӑларнӑ видео киносене, телеспектакльсене DVD-семпе. Эсир вӗсемпе дисксемпе ҫул ӗҫлеп, уже Чӑваш ялӗнчи пур киле те эп чӑваш кинона ҫитернӗ. Кун пирки мӗн каламалла? Ҫӗнӗ велосипед кунта тума кирлӗ мар, мӗншӗн тесен пур. Пирӗн пӑхмалла хамӑрпа пӗртӑван халӑхсем мӗскер тӑваҫҫӗ-ха? Калӑпӑр, якутсем, бурятсем ҫанта пӑхсан паянхи кун вӗсем тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчех патшалӑх шайӗнче ҫак утӑмсене тӑва пуҫланӑ, ҫӗнӗрен чӗрте пуҫланӑ. Паянхи кун Якутиринчи режиссерсемпе, паллӑ кинематографистсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн кинопрокат ыйтӑвне вӗсем татнӑ мӗнле. Калӑпӑр, малтан патшалӑх организацийӗ ӗҫленӗ пулнӑ пулсассӑн, паян вӗсем бизнес шайне тухнӑ. Ҫак кинопрокат ыйтӑвнех пирӗн республикӑра Алексей Васильевич туса пырать. Анчах та кивӗ меслетсемпе, а унта ҫӗнӗ меслетсене усӑ курса кинопередвижкӑсем бизнес шайӗнче хӑйсем мӗн тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн киностудисем вӗсен кино ӳкермелле, прокат ӗҫӗпе тепӗр организаци ӗҫлет. Ну, урӑх ҫынсем. Унта хӑйӗн меслечӗсем, ҫӗнӗ технологисем ҫавӑн пекех ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен кинорежиссерӑн кино ӳкермелле договор тӑваҫҫӗ те, вӑл фильма Якутипе ун пӗр яла, тепӗр яла хӑйсемех ҫитереҫҫӗ. Вӑл ыйтӑва татнӑ вӗсем. Тата унсӑр пуҫне ҫӗнӗ технологисене усӑ курсах, интернет-технологисене усӑ курсах фильмӗсене интернет урлӑ та ҫитереҫҫӗ халӑх патне. Унта автор прависем пирки те веҫ ыйтӑва татнӑ. Ҫавӑнпа та Ҫавӑнта кӑна пӑхмалла. Ҫӗнӗрен шутласа тупма кирлӗ мар. Ну, ҫӗнӗ пӗрлешӗве Илтимер Ефремов та кӗнине шута илсе, шӑпах леш ертӳҫӗ ҫумӗ пулнине кура, ҫак ыйтӑвӗсене пӗчӗккӗн, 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 пӗчӗккӗн татса паратӑр пуль тесе шутлап. Вӑл япаласем хут ҫинче пирӗн пур, пурнӑҫа кӗртетпӗр пуль тесе шутлап. Тавах. Тата микрофон ыйтакансем пурччӗ хыҫалта. Есть производители кино, вот сколько у нас здесь много замечательных людей, которые занимаются производством кино. А по поводу проката, да, и показа фильмов, конечно, как и уже коллега сказал, должны быть специальные компании, которые занимаются прокатом. Существует множество кинорынков в России, это в Санкт-Петербурге, в Москве. Просто, коллеги, нужно взять с собой фильм на жестком диске и поехать на рынок и продать его. Колхозник картошку откопал, да и пошел на рынок продавать. Здесь то же самое. Тавтапуҫ. Чи малтан апла пулсассӑн хӑв тунӑ продукцие кутамккана чикмелле те ял-ял тӑрӑх ҫӳремелле. Ун патнех паян ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан урӑх мелсем пур ҫапла вӗт. Ӗнтӗ кӑтартса пачӗ юрӑ калани. Пирӗн ҫак ӗҫпе патшалӑх шайӗнче ӗҫлемелле. Енчен те ҫав вырӑнти чиновник патне патшалӑх шайӗнчен тухаҫҫӗ пулсан, ҫалать-ха. Патшалӑхӑн ятарлӑ программа пулать пулсан, Чылайҫӑ. Ҫавӑншӑн ыйтаҫҫӗ пулсан, енчен те вӑл туять пулсан, ҫак ыйтупа патшалӑх шайӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унран тӗрлӗ ӗҫ калӑпӑр унта лару-тӑрура унта совещанисенче ыйтма пултараҫҫӗ. Вӑл, паллах, урӑхларах пӑхать. Урӑхла каласан, ҫак ӗҫре пирӗн пӗр ҫунатти пур-ха, ҫак калӑпӑр эпир ӗнтӗ ҫунат пур. Тепӗр ҫуначӗ вӑл патшалӑх ҫуначӗ. Патшалӑх ҫунатне те ӗҫлеттерсе малла вара пирӗн шанӑҫ пулать вара ун чухне тин. Пултӑринче, мӗншӗн тесессӗн пуҫланӑ япалана каллех сӳнтерсе лартас килмест чӑнах та. Кинопрокатпа ӗҫлекен пирӗн ятарлӑ организаци пулнӑ. Чӑваш кино. Анчах та архивпа пӗрлештерсе янӑ хыҫҫӑн технотронлӑ архивпа 2007-мӗш ҫулта вӑл эпир ӗнтӗ вӑл организацине пӗтерсе хутӑмӑр. Анчах та кинопрокат мӗнӗпе ӗҫлекен пирӗн ятарлӑ организаци пулнӑ. Пирӗнпе юнашар Татьяна Степановна директор ҫумӗ ларать. Кинопрокат ыйтӑвне ун пирки вӑл тӗплӗн каласа парӗ. Что хочу сказать. У нас богатый фильмофонд, порядка 10 тысяч фильмокопий, даже более того. Ежегодно мы по мере сил пополняем этот фильмофонд и стараемся не оставлять население Чувашской Республики без кинофильмов. Вот в этом году, допустим, мы выезжаем, у нас есть оборудование для мобильного культурного комплекса «Киномобиль», которое вот по федеральной целевой программе мы приобрели в прошлом году. И мы стараемся проводить в районах кинофестивали. Мы стараемся на базе своего архива работать с молодым подрастающим поколением, со школами. Вот сельский фестиваль, допустим, показал, что залы были переполнены. По два сеанса мы демонстрировали в пяти районах, значит, 5 дней подряд. И 300-местные залы трещали. Были набиты Да, битком, были да? набиты битком. То есть мы показывали фильмы бесплатно. Как вы можете помочь вот этой вот организации, которая Очень вот много союзу, хороших который фильмов сейчас в последнее время производится именно чувашскими кинематографистами. Мы убедились в этом, являясь одной из площадок Чебоксарского международного кинофестиваля. И вот мы работали, значит, не только работали с фильмами как раз как внеконкурсный показ, с фильмами чувашских кинематографистов. Более полусотни зрителей в нашем зале с удовольствием смотрели вот новый фильм. Были великолепные отклики. То есть люди хотят смотреть. Хотят Но нашим смотреть. кинематографистам нужно оформлять на такие фильмы разрешительные прокатные удостоверения, чтобы мы могли организовывать зрителя и работать вот именно на, ну, как сказать, не только бесплатно, но и платно. Аркатма ҫӑмӑл, ҫапла вӗт, куратпӑр 25 ҫулта мӗн пулса иртнӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗт йӗркеллӗ пулнӑ ҫак ӗҫленӗ япала. Эп калап-ҫке-ха, вӑл кино кашниншӗн уяв пулнӑ ялта. Халь йӑлтах арканса пӗтнӗ. Юрать вӑл технологине урӑхлатма пулсассӑн та, ҫӗнетме пулсассӑн та пӗр япала. Анчах та халӑха пуҫтарма мӗн кирлӗ, мӗнле хӗлхем? Тепӗр хут ыйтап. Эпир ӗнтӗ жюри членӗсем куртӑмӑр чӑвашла ҫырнӑ фильмсем те, чӑвашла вырӑсла ӳкернӗ фильмсем те. Вӗсене сӳтсе явма, вӗсене тивӗҫлипе хаклама пире, паллах, ҫӑмӑл пулмарӗ. Мӗншӗн тесессӗн пурте вӗренеҫҫӗ. Пӗтӗмпех ҫак япала халь пулса пырать вӗренӳ шайӗнче. Мӗншӗн тесен ятарлӑ чӑваш пултаруллӑ ҫыннисене ятарлӑ кино ӳкерме никам та вӗрентмест. Ну, каҫар, хальлӗхе гениллӗ фильмсем чӑнах та никам та кӗтмест пуль паянхи куна тейӗпӗр. Анчах та Паянхи куна та гениллӗ фильм пулса юлать, паллах, Максим Кошкин вот «Киремет кати». Эпир пӗрремӗш кун уҫӑлнӑ кунхинех ӗнтӗ фестиваль уҫӑл кунхи куртӑмӑр ҫав фильма. Паллах, ҫавӑнтан вӗренмелли ҫав тери нумай. Хальхи режиссерсем те вӗренме пултараҫҫӗ. Фестивале хутшӑннӑ фильмсенчен ун пек япала пулчӗ-и? Хоть семӗ те пулин тейӗпӗр. Пулчӗ, пулчӗ. Ман шутпа кунта Марат Никитин ларать, вӑл «Хорло» илемлӗ фильм тӗп режиссерӗ. Вӑл Марат Никитин. ӗмӗрлӗхе кино историне кӗрсе юлнӑ ӗҫ ман шутпа. В данный момент вот сложилось так, что да, то есть вот сейчас какая-то волна появилась, да, в России появилась, в Чувашии появилась волна. И вот всегда развитие искусства, да, кинематограф это тоже искусство, да, театров, и изобразительно, это всегда на какой-то волне. Вот сейчас есть волна, которую надо нам, на самом деле, ее захватить и поймать. На этой волне, да, поймать, сделать. И, на и для этого Хорошо. создать, последнее, да, и для этого создать все условия, чтобы реально можно было приезжать в Чувашию, без всяких бюрократических заморочек снимать кино, да. Чӑваш халӑхне. Чӑваш режиссерсем, чӑваш актерӗсем, чӑваш композиторӗсем илемлетнӗ кинофильмсем кирлӗ. Чӑваш халӑхӗ ҫавна кӗтет. Чӑваш чӑваш ну, кино ӳкерекенсенчен. Ҫавӑнпа та эпӗ чунтан тав тӑвасшӑн. Вот пин Владимир Галошев тӗлӗнмелле ачасем валли ятарлӑ фильмсем ӳкерет. Вӗсене шкулсенче те кӑтартаҫҫӗ. Вӗсене Чӑваш наци телевиденипе кӑтартаҫҫӗ вӑл ӳкернӗ фильмсене. Унсӑр пуҫне Ака Алексей Аксар, вӑл вӗт мӗнле тӑрӑшуллӑ ӗҫлет. Хуть темле шайра пулсассӑн та вӗсем илсе ҫитереҫҫӗ халӑх патне. Компьютер шайӗнче пулсассӑн та вӗсем ӳкернӗ шайра. Унтан Оринов та ӳкерет, унтан Володя Корсаков, Корсаков та ӳкерет. Тӑрӑшаҫҫӗ пирӗн чӑваш ачисем ӳкерме ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ фильмсем. Кирлӗ вӗсем. Чӑваш халӑхӗ вӗт Чӑваш Республикинче кӑна мар, вӑл чӑваш тулашӗнче те нумай пурӑнать. Вӗсем те кунта килеҫҫӗ те. Эп хам курнӑ, вот Аксарпанче пултӑм та, эпӗ ҫавӑнта пӗр 15 минут хушшинче ун патне ытти регионсенчен килнӗ ҫынсем килеҫҫӗ, кинофильмсем ыйтаҫҫӗ. Апла пулсан чӑнах та ӳкермелле вӗсене. Вӗсем халь пӗтӗмпех ҫак фильмсене хӑйсен укҫипе хӑйсем ӳкереҫҫӗ. Хӑйсем пултарнӑ пек хӑйсем салатаҫҫӗ. Паллах, пирӗн ҫамрӑк союз халь йӗркеленчӗ пулсассӑн, союзпа пӗрле пӗтӗҫсе ӗҫлесессӗн ҫак ӗҫе, паллах, чармалла мар. Ҫак ӗҫе малалла аталантарса ӗҫлемелле те ӗҫлемелле. Чӑваш халӑхне Алексей, сантӑрмалла, а вот сантӑрмалла. укҫи-тенки таврӑнать-и ҫав хывнӑ укҫи-тенки тӗрӗссипе каласан? Эп илтнӗ тӑрӑх Раҫҫейре питӗ миллиард-миллиардпа пӗтереҫҫӗ укҫа. Вӗсен 10% кино ҫеҫ пӑртак тупӑш парать, таврӑнать. Укҫи. Но эп ӳкернӗ кино, ман хам укҫапа ӳкереп те, 10% ҫеҫ мана убыток парать. Эп хаклах ӳкермес, ӗҫне хам тӑвап. Вот. Хам режиссер, хам сценарист, хам звукооператор, веҫ хам тӑвап. Ну, каларш пахалӑх ӗнтӗ йывӑр пит каламас ӗнтӗ вӑл тесе. Халха килӗшет. Халӑха килӗшет, халӑх туянать. Ман тӗллев халӑха илтересси ҫав килӗштерсе. Кирли курӑнать. Кирли тӑвасси. Ман ведь жюрисне мӗн пахалӑх шайне ӳстерес. Тиркекен ҫынсем кирлӗ, ман халӑх тиркет ман Анчах та специалист пулмалла терӗмӗр-ҫке-ха кашни ӗҫре питӗ кирлӗ пулас специалист. Унсӑр пуҫне акӑ Виталий Григорьевич кунта чухне эп мӗн ыйтасшӑн. Пирӗн литература критикипе ӗҫлекен ҫын пурпӗрех пире критика ҫитменни паянхи кун ҫав тери туйӑнса тӑрать. Ҫапла вӑл шутра литературӑра та, Кино искусствинче те тейӗпӗр, театр искусствинче те критика ҫукки курӑнать тӗрӗссипе каласан. Пӗр литература критикӗ пурччӗ, вара ҫырмастчӗ вӑл. А мӗншӗн ҫырмастӑн тесе ыйтаттӑмӑрччӗ те. Ҫырччӑр малтан, эп тивӗҫлӗ, ман хака тивӗҫлӗ япала вара ҫырап тетчӗ. Пӗренчен тӗрӗс те калать, анчах тӗрӗс мар. Вӑл хӑйне тӗттӗм кӗтесре кӗтсе илсе шаккасран. Тӗрӗссипе каласанах халӗ пӗр пин куҫ умӗнче ҫак пысӑк япала пулса иртет. Чӑваш кино чӗрӗлсе тӑрать. Аксар ӗҫлет, хӑйӗн мӗнӗпе ӗҫлет, вӑл хӑйӗн мӗнӗ пур, вырӑнӗ пур тейӗпӗр. Вот эсир тӑвакан ӗҫ каллех вӑл хӑйӗн вырӑнӗ вӑл. Кашни хӑйӗн вырӑнне ҫав нишӗне ҫавна йышӑнса мӗн тума А вот мӗншӗн вӑйсӑр киносене те чӑвашла пулсан, чӑваш тумӗпе тухнӑ пулсан юратаҫҫӗ. Паллах, унта ҫав чӑваш япала, чӑваш тематики, чӑваш проблеми, тӗрӗс калатӑн. Ҫапла. Эп хама пулсан, пирӗн студенткӑсем лараҫ кунта, вӗсене пулсассӑн чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ япала пулсан, вӗсем вилсе кайса юратса кураҫ вӑл япалана. Апла пулсассӑн чӑваш фильмӗсенче пурпӗрех чӑваш ҫинчен каламалла. Чи малтанах пӗрремӗш терӗпӗр. Федор Иванович калани бизнес пулма пултараймасть унта, бизнес пулаймасть унта. Ман шутпа, хӑйне паллӑ символ кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ ӗнтӗ татах ӗнтӗ мӗн тӳлевсӗрех ӗнтӗ хамӑн мӗн предложени ман пур ҫавӑн пек. Ӑна ӗнтӗ сӳтсе явма ҫакӑнта эп парса хӑваратӑп. Мӗншӗн Ку хӑйне евӗр логотип текенни да, мӗншӗн леш, лешӗ вӑл ӗнтӗ юридически пока регистрировать туман, ҫавӑнпа та вӑл сӳтсе яву шайӗнче. Халь ӗнтӗ ҫакна ӗнтӗ хушса паратӑп. Кӗсене эпӗ ӗнтӗ Олега ӗнтӗ парса хӑварап. Тавтапуҫ. Музыка училищи пур, культура училищи пур. Унта ятарлӑ вӗрентни пулать. Вот камсем, композиторсем, вӗсем ятарлӑ фильмсем илемлетме вӗсем вӗрентмелле. Ахать-ха. Актерсене вӗрентмелле. Чӑн-чӑн кино чӗлхипе калаҫма. А то мӗн калас килет? Вот чӑвашли, чӑвашла ӳкернӗ фильмсенче пирӗн актерсем кӑшкӑрарах калаҫаҫҫӗ. Театрта вылян пек выляҫҫӗ. А кинора урӑхларах вылямалла. Ҫавӑнпа та ҫав яна вӗрентсе пырсассӑн вӑл пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн аталанса пырать. Паллах, тӳрех пулмасть вӑл. Мин ачисене тупмалла. Ниушлӗ тупӑнмаҫҫӗ вара пирӗн чӑвашсен хушшинче, чӑваш кинофильмсенче выляс текен ачасем тупӑнаҫҫӗ. Ӑна эпир Орин фильмсенче куртӑмӑр. Мӗнле пӗчӗк ача кӑна, а мӗнле пултарать вӑл. Анчах та, ну, кӑшкӑрать пулсассӑн та, унӑн пулас килет. Вӑл хӑй пулас килнине мӗнле тӑрӑшса кӑтартрӗ пире, ҫапла вӗт-ха? Чӑвашӑн чӑваш пулас килет. Пӑрах та сценарисем, кино сценари ҫыра пуҫла. Владимир Галошев, ачасем валли хӑвӑр тӑвакан мультфильмсем кирлӗлӗхӗ ҫинчен каласа хӑварма пултаратни? Ачасене кирлӗ-и вӗсем? Вӗсем вӗсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ-и? Хӑвӑр куратри ҫавна, туятри? Паллах, чи малтан ачасене мультфильм кирлӗ. Мӗншӗн тесен вӗт этем вӑл пӗчӗккӗ чухне мӗн курнине ӑша хывса ҫавӑн пек ҫын пулса ҫитӗнет. Пирӗн ачасем шел пулин те Голливуд тата вырӑс мультфильмӗсене курса ҫитӗнеҫҫӗ. Пирӗн чӑвашла, чӑваш тӗнчи ҫинчен каласа кӑтартакан чӑваш пулма вӗрентекен мультфильмсем ҫук пирӗн. Чи малтанах пирӗн ман шутпа мультфильмсем тумалла. Чӑн-чӑн чӑваш пулса тӑтӑр вӑл, ачапча, чӑваш пулса ҫитӗнтӗр. Вӗт-ха эпир вырӑсла калаҫма пуҫласассӑн е акӑлчанла калаҫма пуҫласассӑн акӑлчан е вырӑс пулса тӑмастпӑр. Пирӗн генетика шайӗнче атте-анне пе ҫыхӑнтаракан тымарсемпе эпир чӑваш, пирӗн ҫавӑнпа чӑваш пулса юлмалла. Чӑваш пӗтсессӗн чӑваш кӑна ҫухатмасть, тӗнче те ҫухатать пуль. Чӑваш пек пуян культурӑллӑ халӑх ҫухалсассӑн. Анчах та ҫак япалана паллах тӗрӗссипе каласан пуҫран шаккаса та мар, сӗтел шаккаса та мар, ӑш пиллӗн, ҫемҫен ӑнлантарса, вӑлтса та тен ҫапла вӗт каласа пымалла, мӗншӗн тесен пуҫран шаккани вӑл пурпӗрех пуҫра юлмасть, вӑл пуҫран сирпӗнсе тухать ҫавӑн пекех каялла. Эсир ҫакӑнпа килӗшетӗр пуль теп. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн аталанса пыракан япала хальлӗхе хакламалӑх та тен ҫук. Хальлӗхе анчах та калаҫӑвӗ пысӑк, ҫапла вӗт, пурте каласа та ӗлкӗрейместпӗр паян, мӗншӗн тесен вот чунра пурпӗрех капланса ҫитнӗ. Ыйтӑвӗ пур, ӗҫӗ те пултӑр сирӗн, ӗҫӗсем ӑнса пыччӑр. Сире ӑнӑҫу сунап пурне те. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ сире.